अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki ehón Mongdu town or mazé Rohingya ókkol asé ar Butidongot asé, itarar uore Mog bagiye zulum gorédde híin odda. Bangladecót Rohingya ókkol noiya faraiyé dé hítararé dóriyóre kessúre salan der ar kessúre ziyólot der ar Arkanor ziín Mog bagi asé, itarar hélaf ARSO r torfóttun ekkán statement bair goijjé dé iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO buli hoi asé, ibar torfóttun taráre tará hoódde añára Rohingya koumolla átiyar dóijji dé ar koumor azadilla buliyóre añára ham goríyum ar añára uggúa siyasi organization, añárar torfóttun endilla Rohingyar hókolla buliyóre ham goríyum, en hoiyóre taráre tará claim gorér, kintu tarár hoó loiyóre, ham loiyóre ek dhoilla no, endilla yó dahá zar, kintu tará statement niyalaiyé dé yiánore sai. Tarár statement or mazé dahá de hoek din age añára uggúa endilla video faiyí zibá Mog terrorist asé, itarar torfóttun bair goijjé dé ar video híbar mazé leikké dé September or 9 tarík 2024 or din raitta 9:30 bazi 50 zonottún aró bec manúic mori giyé goi, ziínot Bormar military air force or torfóttun bom dhalonor zoriya Nakaka nai 4 mailor mazé asé dé híyanor mazé foriyóre 50 zonor uore manúic mori giyé goi. Ar moijjé dé híin RSO, ARSA, baade ARA, baade military training diyé dé héndilla manúic ókkol, ziínore larái douranor mazé, larái goríbar cómot mazé nizoré nize gosái diyé yáto dóra háiye dé héndilla manúic ókkol, en hoiyóre héndilla Mog bagir torfóttun investigation goríyóre daháiye buli hoi, héndilla video híbar mazé leikké dé héndilla dahá giyé. Ar beca beci oinno cók cuba loiyóre dóijje dé héndilla manúic ó héçe asé dé héttun moijjé en hoi video uggúa zibá Mog bagiye bair goijjíl ibar babote hoi. Há, iínor mazé añára zeddúr fare héddur gorí mozbutir sáte ziín añárar force ókkol, ARSO r member ókkol, yáto ARSO r force ókkol, tará Mog bagiye dóijje hoódde híyanore añára condemn gorí, kiyólla hoilé añárar honó uggúa member, honó uggúa force Mog bagir torfóttun dóijje dé nái, zendilla video mazé hoiyé, iín mutabek tará sorasor iín misá hotá hoiyé dé yíanolla añára iínore condemn gorí, aró añára yián zanai dito saidde, yiánore sói goríbolla saidde honnán hoilé, ziín niki Rohingya victim ókkol ziínore mari félaiyé, hítara náke military force ókkolor mazé asé, náke ziín Rohingyar átiyar dóijje dé party, hítarar member yáto hítarar loi taalukat ó nái, ar hítarar member ó no, ar military mazé training diyé dé héndilla Rohingya yó no. Ziín Rohingya asé, dóijje híin bekusur Rohingya ókkol, elómdar fuain ókkol ar tarár adot hásilot bála héndilla hudun fuain ziínore Mog bagiye farattún baade besar óiye dé héttun tuli tuli loi loiyóre tará toitta bongori aijjé dé híinore mari félaiyé dé. Ar yiáno kúla hala goríyóre zana zadde honnán hoilé Mog bagi terrorist ziín asé hítara beca beci zaga ókkolottún yar age héndilla Rohingya ókkolore dóriyóre loi giyé goi, ar hítara náki ziyata asé náki mori giyé goi, iínor hóbor tarár family edda no zane, en hoiyóre yó leikké. Añárar DVR News or report mutabek, information mutabek, Butidongor mazé ziín Mog terrorist asé, ítara Butidongor ziyán niki ziyólhána asé, yiánor mazé Rohingyar nojuwan, yáni 40 bosóror nise lótiyoré endilla maiyafuain, morotfuain, 6400 foijjonto honó hosúri no tákileyó ítararé dóriyoré bon gorí raikké hoódde añárar riport mutabek zana giyé. Há, ziín niki Mog bagir torfóttun gollotor sáte duniyare deháibolla kucíc goijjé dé vidiyo íbar mare military kounsile bom maronor zoriya ziín Mog bagir ducmon asé, iín mori giyói, enkoi vidiyo mare Mog bagiye hoiyé, yáni Ruáingga ziín asé, iín Mog bagir ducmon, enkoiyóre héndilla tará declare goijjé. Kiyólla hoilé, héndilla vidiyo híbar mare ar nákaka nái mare. Din fara der baade beca beci héndilla war zone or mare asé dé hísabe Mog bagir membar ekzon udda no more, enkoiyóre yó tará elan goijjé. Yiánottún mani uçé dé, cúde e vidiyo ibá endilla golot information iín duniyare añdá goríbolla, duniyare dúka dibolla gorédde, ar de niki moijjé híinor mare beca diya Mog bagiye sai saiyóre uçé no moilleyó guli mari mari maijjé dé, héndilla report ó beca beci asé. Ar ottún de tommare feeling loi hámla goríyóre maijjé híinor fúañti fúañti moka faiyóre terrorist Mog group or torfóttun héndilla bekosúr Ruáingga ókkolore mari félaiyé, ar maronor fúañti fúañti tarár de niki hosúri asé, iín military ore tuli di faijjé, enkoiyóre RSO r statement or mare bair goijjé. Aró Mog terrorist ziín asé, hítara nizamor sáte beca beci Ruáingga ókkol Butidong, Mongdong mare mari félaiyé. Aró héndilla 2016, 2017 mariyó beca beci Ruáinggar nojuwan fuain ókkol, gura fuain ókkol, bura manúic ókkol héndilla mari félaiyé dé asé, maiya fuaindóre házar házar rape goijjé dé asé, military r fúañti miliyóre, military re fisóttu di tará muúntu tíyaiyóre házar házar Ruáingga ókkol mari félaiyé ar rape goijjé dé asé buli hoiyóre RSO r statement ot leikké. Aró añára arekbar hoóidde, ziín terrorist Mog bagi asé, itará házar házar Ruáingga ókkol hostage banaiyóre raikké, yáni dóriyóre raikké, kabar hísabe, dhál hísabe estemal goríbolla, aró tará híinore hoódde, iín loráir douranor mare dóra foijjé dé hodún kedi ókkol, ziyólor kedi ókkol, loráir kedi ókkol buli hoiyé, ar hítarare endilla loráir kedi buli hoileyó, tarare hána fina no der, ar dabai ocút ó no gorér, ziyánor zoriya beca beci Ruáingga ókkol endilla biyaramor zoriya moijjé, ar dabai ocút no gorónor zoriya moijjé, ar uwacca tagonor zoriya moijjé buli hoiyóre leikké. Ar héndilla Mog bagiye kontrol gorédde zaga beca beci sef zaga ókkol asé, héndilla tágileyó Ruáingga híinore héçe nooriyóre, zeçé niki loráir soledde héndilla zaga mare eijje mani óilde Moge sai sitiyóre monca mutabek taráre mari félaibolla loráir mare dhál hísafe estemal goijjé dé buli hoi RSO r torfóttun hoiyé. Yiánolla añára yiánor mare tíyai aisí dé, ziín terrorist Mog bagi ókkol asé, ítara zedún Ruáingga moijjé híinor zimmadar, ar tarattún zimmadari luwa foribó, endilla maijjé dé híanolla buliyóre, añárar torfóttun juab diyóre zaiyum buli hoi Department of Media and Public Relation of Rohingya Solidarity Organization, RSO r torfóttun elan goijjé dé yiánore zana giyé, kintu endilla tará statement loiyóre duniyar muntu ar Mogore juab dileyó tarár de niki kemor talukat Ruáingga koum loi asé, iín beci forok. Ruáingga de niki refugee ókkol asé, ítarar uore tarár torfóttun bout dhilla zulum ottasari ókkol gorér buli hoi kemottún beca beci report ókkol mutabek zana za. Ar endilla ódode oinno kiyóre support gorédde ítarar torfóttun statement yiánore cross goríyore yó aiyér, kintu héndilla cross gorónor zorurot no. Ziyán niki Mog bagire juab diyé, endilla juab hár ekzonottú diya foribó. Juab hísafe diyé, yián sóiyi hísafe añára mani loi, kiyólla ziyán niki ze átiyar dóijje de farti óibo, golot goille golot hoó foribó, hóraf goille hóraf hoó foribó. E statement yián sóiyi Ruáingga koumor torfóttun leikké fanodde hísafe aññí onorár muúntu házir goijjí, kintu onorá, aññí onoráre bos bana buzái diyí de, yían añár torfóttu óiye de no, galali nogoríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé ARSA-r statement bása biyan goillé yó galali goró, tuáñra ARSA-r statement bair gorí de híinoré hoilé yó galali goró de hísafe Allar waste yían nogoríba buli acá gorí. Bos bana onorá de bái ende niki buzí nofaré, ítara buzíbolla buliyóre onorár muúntu házir goijjí. Ar ze niki Mog bagi asé, hítara ódode din bodin Ruáingga ókkolore dóri dóri lizar goi, ar lizaiyóre thiañ gunári loiyóre wapes eri de, yíanoré yó dahá zar. Ziyán niki Mongdo town asé híyanot, ziyán niki onda biye fara hoóde híyanor uggúa Aledeng mare iskul fara de uggúa Ruáingga zibar nam niki Tuen Tuen Laing hoóde, híbar boc óilde 45 bosór hoóde híbaré Kundain fara dhákottún ziín Mog bagir membar ókkol asé, hítara kidnap gorí lizaiyóre arekbar thiañ 50 lak thiañ gunári loiyóre eri diyé hoóde yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Arkanor mare ódode becá bicí zor, becá bicí fanir zoriya, becá bicí manúic ókkol duk far, ar gór ókkol báci zargói de héndilla dahá zar. Héndilla cúde bana Mimbiya town hoóde yíanor mare dá Mog baade Cíyang ziín niki asé, Cíyangor fara ókkolor bútore héndilla hokkán fara mare becá bicí gór ókkol báci giyé, ar kessú dhufe de héndilla dahá zar. Ziyán niki Mimbiya town asé, yíanor mare Nen Thau ziyán niki furan fara asé, yíanor mare 50, 54 foijjonto gór báci giyé goi. Baade Cema ziyán niki fara asé, yíanor mare 32 cán, Kainji hoóde yíanor mare sairgán, baade Piwa ziyán niki Ceyu asé, yíanor mare 28 cán gór, baade Zainsong ziyán niki fara asé, yíanor mare nouwan, baade Taiye Ou fara asé de yíanor mare háñtaro uwán, baade Atte Kaci Miyong ziyán niki asé, yíanor mare 12 uwán, baade Auka Cimiyong ziyán niki asé, yíanor mare 16 uwán gór, aró héndilla becá bicí fara ókkol ziín niki fanir zoriya dhufi giyé goi, cisbis kúra fate ziín asé, iín hótom ói giyé goi, ítara gór sára bari sára ói giyé goi, héndilla uñso zagar mare sára loiyé, aró héndilla becá bicí zaga ókkolor mare hás goríyóre Bormar mare héndilla de dún niki Ruáingga baade oinno koum ókkol asé, ítara loráir mare duk fadde far, loráir zoriya gór sára bari sára ódde ór, héndilla faní uçí uçí yó becá bicí duk far, becá bicí morer. Ar héndilla Bormar mare zedún niki kuduroti mosibot ar lokel mosibot zedún niki asé, inor zoriya pablik ókkol becá bicí duk far, gór sára bari sára ói zargói, ar zonor muhtaj boni zargói de, héndilla yó dahá zar. Ar Bormar bútore héndilla Mog bagir zulumoré bordac gorí nofariyóre, militarir zulumoré yó bordac gorí nofariyóre, héndilla becá bicí Ruáingga ókkol ehón noiya Bangladecór héçake sára loiyé de héndilla asé, zattú foicá asé, hítara héndilla gór bára loi loiyóre yó táker, ar hítararé arekbar oinno kiyé lagai diyóre, dóriyóre, héndilla ziín niki hókumotor torfottún moncá mutabek ziyól hánar mare foóñsai der, femilire wafe durai der, héndilla yó dahá zar de yíanoré dahá zar, ziyán niki Mongdor Cueza buli hoiyóre fara asé, híanor dhel farar Ruáingga hudún ziín niki Teknafor mare hás goríyóre toitta gór bára loiyóre táikkil de hítararé ziín BGB ókkol asé, hítara dóriyóre héndilla becá bicí cúna ókkol faiyé ar ítararé dóri salan de félaiyé ar femili ziín asé ínoré wafes durai diyé hoóde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Mongdo townor mare WY tabletor godfather buli hoiyóre zana za de, zibá niki Rocid buli hoiyóre asé, ítar femili idda aró duizon Ruáingga Bangladecór ziín niki BGB asé, hítarar torfottún Teknaf townor mare goto hailla 7 bazi 10.5 kilo cúna ar Borma thiañ ek bosta ar Bangla thiañ yó héndilla kessú loiyóre dóra foijjé hoóde yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Cueza mare tákito de Mongdor zibá Rocid asé, hítar dui lombor beçi zibá niki asé, híba loi edda duwá fua loi, ar Muhammod Nur baade Hafizur Rahman hoóde ítara beggúnoré dóriyóre BGB torfóttun loi giyé goi. Ar dóra foijjé de héçe goto ek mac age tarár femilir fúañti Bangladecór mare Mog bagir zulumoré bordac gorí nofariyóre héndilla aiyóre sára loi, héndilla ziín niki jenosaidor zulumottún basibólla Teknaf townor mare ziyán niki Islamibad buli hoiyóre fara asé, yiánor mazé toitta gór bara loiyóre tarár hoógga femili endilla dola óiyoré táikke. Ar héçe ze niki Bangladeci hóborgua ókkol asé, itará endilla lagai diyóre Muhammod Nur hoóde híba, de Hafizur Rahman hoóde ítara, hás goríyoré bára táikke de ítararé Septemboror 16 taríkka háñzinna din BGB ókkol asé, ítara cápa mariyóre dóriyóre ze niki cúna cañdi ókkol asé, híinoré lofélaiyé. Ar tará dunúzonoré héndilla diyan niki Koksbazaror tána asé, jiyalhána asé, yiánor mazé héndilla salan de félaiyé hoóde yiánoré zana giyé. Ar ze niki femili, fuain cuain ziín asé, ítararé wafes héndilla Bormár héçake far gorá diyé. Ar hítara Bormár héçake zaiyóre naki ziyata asé, naki mori giyé goi, yiáno hóbor nai buli hoiyóre yó héndilla Rohingya ókkole hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ze niki cúna cañdi ókkol asé, iínoré héndilla oinno zaga ókkolottún kessú daháit ókkole daháiti yó goijjé hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ze niki tablet bica kina goríyoré zedún cúna cañdi ókkol dola goijjé, iínoré Bangladecór hókumotor torfottún toitta séng gorí félaiyé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar BGB ye séng goijjé de héçe 300 ton foijjonto cúnar fath buli hoiyóre héndilla BGB torfottún hoór, kintu bútorgua hóbor mutabek héttun aró bicí, kintu BGB ye hom gorí daháiye de héndilla yó hóbor faa giyé. Ar ze niki Rohingya ókkol héndilla Bangladecór kemor mazé asé, hítara yó héndilla becá bicí dhoilla bodhoilla torika loiyóre taráre din kemor mazé asé de zimmadar ókkol ar geng ókkol baade daháit fathi ókkol asé de ítarar torfottún becá bicí zulum gorér. Ar Rohingya ókkol zin kemottún héndilla zaiyóre barmikká ham goittó zadde ítararé yó Bangladecór daháit ókkole héndilla dóriyóre ítararé becá bicí zulum ottasari ókkol gorér. Ar dóriyóre taráttun thiañ 1 lak 2 lak héndilla demand gorér de héndilla video ókkol dahá zar. Taráttun yó daily ham gorí féla zadde ítara zodi taráre kidnap gorí 1 lak thiañ magó de híin guru suda daháit héndilla hoó foribó héndilla yó dahá zar. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buli yóre becá bicí cúkuriya. Añára Rohingyar hóbor lagatar muntu saité mone hoó de óile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.